Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Carmi. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Inlunod nak ti inak. Gapo iti saan anasaya at atrato kenkwana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Carmi. Dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Saan ka di pa yan nagpawit dagiti kakabsat mo nga day abroad? Saan pa'y nga rod? Urayik mo ti awag na, ngam awan pa'y mo. Napay ngay. Itsat mo idaa, no saan da malagip ti umawag. Sika tinabati dito yung Pilipinas ang mga asikaso iti inayo. Iso arumba nga agipaw itda iti mausar ditoy. Ibagam, asan ka makatrabaho? Gaputada ni nanang mo nga o awir mo. Wen ka di, ang Muktar Aramidek, dinak isuro. Patsyak nga umawag tumo ila ang dagijay. Anusan tabiit nga orayan. Maaburido ak nga rod nung kastoy nga awang kukwartak. Apay nagtrabaho ka ngamin. Apay pa lang agtrabaho ak. Kat kabalan mo't dagiti kakabsat mo nga ipaiti ka sa pulan ta. Gaputa si kakit nga raw ti mga aywan iti agkabawen nga inam. Kasanunton ngay numatay ni nanang. Asikaswammet ang amin anasaya at awan pa anusammet ngamin na mga sikaso kenkwana. Maumaak nga ruden ang mga asikaso. Nang runa iti panang sukat iti diaper na. Dinak matulungan. Jakla makaanus amang sukat iti diaper na. Sikati rumbang ang mga sikaso, tay inamket nga rod. Nasaya at mata na uray ko ti awag mo manang Brenda. Oh, apay ka di. Awan nga minon igatang ko iti kasapulan ni nanang. Saan ka di ang nagpawit ni Eddie? Saan pa'y nga road manang? Pasensya ka, no itakla ang nagpawit. Ay, agyamanak manang. At damot laangan maigatang ko iti kasapulan ni nanang. Kat, kumusta mata ni nanang? Kasi iti sigod agkabawlat ta. Saan na nga ammo ti ibagbagana? Mabalin ka di ang makita ni nanang. Mabit lang ang tamapanak iti kwarto na. Aday ta. Nakaturog. Nagkutong mata ni nanang? Ugali na amanang. Tasaan kat nga rod unay amang mangan. Basit laang matimakmakan na. Ngam napili iti kanin na. Sikalat ang arodan ti makaamo ka ni nanang. An-ano sa mabambantayan. Awan problema, manang. Maanusak. Basta saan kayo kumamit nga agliway nga agipawit iti kwarta para iti kasapulan na. Wan, ading ko. Again nanos tayo. Malangarudan manang, kastapay. Mapan ko irwar ti impawit mo, tapno makagatangak iti diaper ni nanang. Nangagko ti saritaan nyo kinimanang mo a Brenda. Amo ka nagipawitan iti kwarta. Day talamot ti sipsiputang. Ay katuan Sumurutakken ka mapan mangirwar iti kwarta Mapantamam mo mga niti paborito ta restaurant. Malangarudan, mapan kaagsukatan. Panawan ta nga ron ni nanang mo agmay-may sa dito'y balay. Katuan kas iti sigod, ikandado talaangan ti ruangan. Kasano ngay no makariing kat biruken na ta? Idupon talat na amin ng asilaw, tapno pagarapan na arabiin, kat nakaturugtan. Nalangarod, nagrubwatan. Nagiyamas dagito in-order ta amakan, Carme. Sigurado ang mabusog tamanain. Kan sigurado asaan ta maibos amin dagito. No adda saan ta ang maibos, i-take out talatan Ay na, timbang kayo kay nga kasawa, nag-date kayo manan. Si kamot gayam mare, asino ti kaduham? Ay awan nga rod, mare. Agmay-may saa. Makisango ka nga ruden kada kami. Saan abale? Ado da ito in-order mi. Makipangan kada kami. Agpay sumare? Wan ko nagtumod. Ala, umay kan. Makisango kada kami. Ay, ayos ka dilaang kan ka, Daniel. Anya pa nga ti maramidak. Ala, agtugaw kakit din tamangan tayon. Ad-ado ko mati na take out ta. No saan mo nga inayaban ni kumari manakisango ka data. Nagadupay mo tikinan na. Italaang dayjay. Kaya't kumat nga iparaman kan kwa na dagiti agkakaimas nga in-order ta.
Isupay ko madadya ka ng taging gat-bigat. Ay kat gumatang tamanin na inton bigat. Sige, tamapan kumot pa kanin ni nanang. At dalugaw nga in-take out na. Lugaw lang ti ipakan mo. Kat anya ngay nga rod, saan mo't amakangalngal iti karne? Dilugaw latan. Bumangon kayon dita, tamangan kayon. Anya nga iti kanak. Lugaw? Ay, lugaw matlatan ti ipakpakan mo kanyak. Di nakpay mo't mapakan di tinaimas. Anya nga rod nga, iti dadto mga ipakan ko, kat saan kayo mo't amakangalngal? Ay, puro matlugaw ti itid mo. Lao kam nga rod iti linambong nga itlog. Wano tay karni analok na nga mangalngal ko. Awan ti itlog. Diyak pa'y nakagatang. Kanumkit din day ti lugaw. Saan kan nga pili-pili? Diyak kaya't apaasikaso kayo launay Aglalo kat siyakla ang ti makasango ang mga sikaso kan ka. Ay, nagalas ti ugalim nga anak ko. Di nakmaanusan nga inam. Ano makita dagiti anak mo ti araramidem kanyak. Isunto mo ti aramidan daken ka. Nalipatan nyo manen nga awan pa'y anak ko, nanang. Agkabaw kayo nga minin. Ano kasta garod? Uray puputem to'y kunak. Gapo iti kinalas ti ugalim. Saan kanto amadan iti anak? Hay, nagaduman nga bagbagayon. No saan nyo akayat timangan, panawan kayon. Ay, pagbabawyam to, dagiti aramidam kanya, Carme. Nagalas ti ugalim nga anak. Manong Eddie, apay nga itakala nga umawag. Pasensyakan, busy ak lang amin. Ngam nagpawit akon, mapanmuntulangan erwar. Nasaya at mat nga rod. Kat ni, agbirok ni nanang itinaimas akanin na. Igatangam tulat tang arudan itinaimas akanan na. Damagam, nonya ti kayat nang akanan. Taiso ti katangam. Wen manong, isumit at talaga ter aramidak. Saan mo nga ron abaybayan ni nanang Wen manong, di ka madanagan. Sige, kastapay. Adupay ti aramidag. Sige nga rod manong, agan-anad ka dita. Bye. Ay, Carme, labaram man to'y bukot ko. Ay, nabayagan adinak linabaran. Nagatal ti bukot ko. Nagaduka nga mo yun. Kalkalpas ko lang ang asinukatan ti daya por yun. At daman iparamig yun. Ay, ala na, anak ko. Ay, pangaasay. Talaga, nagatal ti bukot ko. Ay na, agdrama kayo manin ako na. Panawan kayo man lang. Ay, labarampay ti bukot ko kuna. Adupay ti aramid. Nilkaterampay ko madagiti ko ko. Nagatid dugdan. Ay, makamu kayon iti biyagyo. Panawan kayon. Adupay ti aramid ko na lang arudang. Ay, talaga, nagalas ti ugalim nga inanak. Ay, jakpay lang arud ko mamatay. Tapno awanan ti asikaswam. Total, di nakmat lamanusan nga inam. Si kaman ti mangipan iti kanin ni nanang. Ang mga nunagaduman nga bagbaganan no siyak ti mapan. Sige, agaw ka matan, tamangan tayon ton. Oh, at iti kanin ni nanang. Lugaw manan. Lugaw nga ada itlog na. Malangarod, ipangkaon. Imbaglakit din ta nagpauit ni Manong Eddie. Adda manen maigatang iti agkakaimas amasida. Ang aggauakit din. Tamangan kaming kini Daniel. Umay ka dito eh. Ah? Ni Nanang. Ha? Umay ka. Sige! Oh, apay, anya ti bagbagam. Kita ang kami ni Nanang igamam, nalamiisan. Ha? Daniel, kasano da ito yan? Nataymutan ni Nanang. Manang Brenda, awanin ni Nanang. Natayan. Anya! Apay! Anya tinapasamak! Saan mo't ang nagsakit?
Basta idi ipanmiti ka na. Saan matin nga mga angas? Basta ka di. Alang nga ro ta agawid hak. Urayan nyo ti panagawid mi. Saan nyo pa nga itabtabo ni nanang? Naawagam ka din ni Eddie. Saan pa'y manang isarunok nga awagan? Alang nga rod, awagamon, ta ipakaamom nga awanan ni nanang. Sige nga rod manang, bye. Manong Ede, awanin ni nanang, natayan. Anya? Kasano ako na mga awanin? Kaano lang ngay mawag ka? Kat awan mo't imbagbagam ang masakit ni nanang. Sana nagsakit manong, kalaat-latan ti papatay na. Awan mo't na ibagbaga na nasakit kan ko na. Kunak no makitak pa'y ni nanang as bibiyag. Ngam di na mo't tan inuray ti panagawid ko. Awan maaramidan tayo manong, no iso tigasat ni nanang. Makaawid ka kade. Wan, agawid ka. Takayat ko ang makita ni nanang iti maudi ang gundaway. Sige nga rod manong, urayan da kayo kini Manang Brenda. Kasano da ito yan? Nataymatan ni nanang mo. Di sandatan apawitan. Talaga asaanin ah. Apaymat ngamin anatay ni nanang mo. Awan ka di timbagbaga na ken ka na sakit, idi sino katam ti daya per na. Awan nga rod. Papumpunasan na lang ang kanyak tilikod na. Tanagatil ka no. Kun nailkatir ka no dagiti kukuna. Di mo pa'y lang amin inaramid ti papaaramid na. Taapay no inaramid ko. Saan amatay? Kasjay. Anya ti amom ngay. Ti panunutem kit di, no anya ti ibagam at trabahom no sumangpet dagiti kakabsat ko. Amangan no agdamagda no anya ti trabahom. Di baga ka naglibak pa'y lang ti trabaho. Ibagak amaki konstruksyonak. Tana itabo na ni nanang. Agsubli kami matan, taagur-ure kada kami ti trabaho mi. Kastang agpaiso, Carmi. Gatibalay anapanawan ni nanang. Ure ko kwamon. Sikan ti agtawid, tas sikat ti inaudi. Kan sikat ti nangayaywan ka ni nanang. Kaya't ko lang nga ibaga. Asaan may matan nga obligasyon apawitan da ka iti kwarta. Awan matan ni nanang abambantayam. Makasapol ka matan iti trabaho. Kasta nga agpaiso, Carmi. Awanin ni nanang. Iso asaan kami matan nga agpawit. Kat iso ah, no iso ti kunayo. Alangarod, agpakada kamin ka ni Eddie. Ni, apay ngay. Agbirok ka matan iti trabahom. Una, tasaandak matan apawitan dagiti kakabsat ko. Tanatay ngarudan ni nanang. Ada ka di amom amabalin ko amastrikan? Ay, awan mati amok mare. Padasag tagdamag ah. No, adda mabiro ka, ibagak adagos kan ka. Alaman nga rod mare. Kun adda pa'y kumamaysa nga ibagak. Anya day tamare. Pautangan nakman no adda kwarta. Ay, sus mare. Sang-sangaribo mati kwartak dito eh. Ay, no kayat mo ako paggudwaan ta. Tapno damot mabati kanya. Alaman nga rod mare. Ay na makagatang akong itibagas kan sardinas. Imbaglakit din, tapi nautangan na ka ni kumarem. Kunak no agmalmalem asaan tan amangan. Agbiro kan iti trabahom, Daniel. Takas taak mo. Adda na biro ka. Agkonstruksyonak. Sumuro tak inton bigat kada tatamilyo. Nasaya at met nga rod. Awanin nam na maunta nga agpaw iti kwartata. Huwin nga rod ah. No apay met ngamin anatay adagos ni nanang mo. Amangan no da iti tidusa ta ah. Saan ko ngamin nga inay aywanan anaimbag ni nanang. Huwin nga rod ah. Anya nga rod nga eh. Anusan tan ati agtrabaho. Daniel, awan san tinamnamat na amaaddaan iti anak. Isungarad. Uray may salakuma.
Malagip ko la ka nga rod ti sao kanyak ni nanang idi. Anya ti kunana aya. Uray pupuutem to'y kunak. Gapo iti kinaalas ti ugalim, saan kanto amaaddaan iti anak. Kunana. Imbaga ni nanang kan kadayta. Wen, gapo kano iti kinaalas ti ugalik, sa anak amaaddaan iti anak. Agpaiso nga ta ti lunod. Ay, tsaka mo. Ngam, apay nga rod asaan ta amaaddaan iti anak. Dahito'y sigurong ti dusa ta. Gapo iti saan anasayat ngay aramid ta iti kalabas. Saan gayam arumbang apagsakitan tinakam dagiti naganak kada tayo. Saan talatan asumardeng agdawat iti pamakawan iti Diyos Tabareng mapakawan na ta iti nagbasulan ta iti kalabas. Agingga ita 46 ti taon kon awan payla anak mi kini Daniel. Jak matenam namaan amaaddaan kami pay. Inaldawlatan nga kikidawak iti pamakawan ti Diyos tapno mapakawan nak iti nagkurangak iti inak. Tuy pagayam mo, Carmi. Agyaman pagayam Carmi iti daytoy apakasaritaam. Agbalin ko maaliksyon kada tayo daytoy akapadasam. Saan anasaya at apakitaan tayo iti kinagubsang dagiti naganak tayo. No ammo tayo nga ayaten kan ipateg dagiti naganak tayo, ad-adupay abindisyon ti sumangbay kada tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Carmi, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Carlos, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awan ti turong ti biyag ko, aging gaadyak na amam mo ti babae ana magbaliw kanyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Carlos diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kastam kadilatan, Carlos. Laklakayan kan, ngam awan manaknakam mo. Sumurot kakit di kanyak ngagtrabaho. No ag-construction tumot lang tatang, saanin, bambanugag lakid din ti bagay. Katanya nga ron ti kayat mo, ti agnamnam ay, awan mo't diferensyam. Angam kay kayat mo, ti agpalpalama. Naka-shades kan nakakalugong ka nga agpalpalama. Ako namlan bulag ka. At least, sa anak amabanog, sa anak pa amapudpudutan. Ay, jak amukan ka. No asino ti malalam iti kastang ugalim. Mangrugi kayo man ako na akong tatang. Makarangrang kayo. Mapan kayo kid din iti trabaho yo. Apay nga nabibiyangan da kaya. Sa anak mo't adumaw dawat iti kwarta kada kayo. Isu asandak ko man abibiyangan. Dayta, saan ka mabagbagaan? Awan pagtungpalan ti biyag mo no kastamlaeng. Aglaklakay kalatan nga awan amuna. Ay na, makapasuron ti kastoy. Rumuarak man langan. Tasaan manan nga agsardeng tangiwat yo. Oh, apay nga da ka. Kunak man lo, ginanata ita. Marangrang akan ni tatang. Isuari muara ko na. Intun bigat ton ti panaginanata. Ala, agsukat kakit din. Taintag palama. Alang arad, oray nak. Amangan mo agswerte ita itangal daw. Ay, sa dinong iti pagpwistuan ta. Saan matngal daw ti misa ita? Intalatan di palengke. Kasla kayat ko ti agsyat Alagi din, barang makaaduta ita. Numalpas tangag palama. Inta ginom. Sige, urayan ako.
Kasano pare, nakadukan. Awan pa'y nga rod. Nagiimot-mot dagiti tattaw nga aglabas nga agitad iti limos. Uray ikulbit kulti basok. Awan pa'y lat agitad. Uray siya nga rod. May mayat lang tayo jay sango ti simbahan na pagpustuan. Ado ti kwarta. Si kantumot nga miti nagpilit arumwar ita. Kasano? Rinugyan nakmat ngamin ni tata nga pagsasawan. Hanggang mo minsan, husto ti bagbagada. Mas kumay ti dayta dua ababalasang. Kanayon ko ida ang makita ang nakabitbit iti basket. Napuno iti natnateng. Dagiti labada, napuno. Imbag pa'y dagita. Amuda ti agtrabaho. Ayun na niya. Itakla ang malasing dagita ah. Agpadadaan na pintas. Anya nga tanong makiam amuta. Anya? Di mo kayat? Kababain. Di mo dagita, bulag ta. Ayun kayam. Ay, kasi ti aramidin ta. Makiam amuta. No saan tanton nga agin bubulag. Apay. Kurso na adam ti may sakadakwada. Huwag nga rod. Nabayagan ang makikitak dagita dua ababalasang. Kurso na dak di nakabado iti red. Sabagay. Diyak pa'y napadasan tinagaram. Ay, sige man nga rod pare. Padasan taman mo ti agaram. Nay, barbaro man nakaslasaan amapan agpalamati suot mo ita. Una nang, inakagaram. Anya, agaram ko nam. Wan, Asino mat nga iti mauyong ababai amangayat ken ka. ninanang mat. Apay, pangitaklaw na yun ay ah. Tawan man lati mailawan kanyak. Anya nga iti trabahom nga ibagam iti babae apagdatunam. Alangan mat, aday tapay ti damagan na kanyak na. Ay na, nalaingan dagiti babae ita. Saan da ka akayat no awan masnop at trabahom? Ay kat no agdamag. Ibaga, agap-aplayak pay lang. Kano damagan na ngay no anya ti ap-aplayam. Nagadukat adamag yun ayah, nanang. Siya kung ti makaam mo dita. Ay na anak ko, agbirok ka pa'y nga umuna iti trabahom, sakbay nga agaram ka. Anya nga iti pangbiag mo iti pamilyam no awan mo trabahom. Saan mo't ama ko na atrabaho tagpalpalama? Anya nga'y atrabaho ti aplayak. Kat high school graduate aklaan. Kat, asino nga iti akimbasol? Saan mo mo't akayat iti ag-eskwela? Nga uray pilpilitan ka? Kano talaga akayat mo ti agtrabaho? Ado dita ti mabalin mo apagtrabahuan nga uray saan ka nakaadal? Kas kumakin ni tatang mo? Dakkel mo ti sweldo na iti construction. Ala, panunutot pa hinanang. Sige, mapana kon iti papanak. Panawan kayo pay. Pare, itataadatan dito'y palengke. Mapan mo asit ganti ko na makursunadam. Tasit gak mo ti kadwana. Sige nga rod. Mapan kumatan asit ganti kadwana kursunadak. Hi, miss. Ha? Ay, awan maitad ko kan kamanong. Kas makita mat. Awan pa'y naglakwak manipod itay. Ha? Anyat kayat mo asawan. Saan ka di asikat agpalpalama? Ha? Ay, saan ang nagpalpalama, ading? Saan kan ama kapagulbod kanyak? Mabigbig ka. Sikat agpalpalama nga agpupwesto iti dayja abanda. Mabigbig na gayam. Katwan mat. Apay ngay masidag ka. Anya ti masapul mo? Kayat mo kani? Tulungan ka mang bitbit iti basket mo. Ay, saanan manong? Awan itangdan ko kan ka. Kabalak matabit-bitan ti basket ko. Sa anak mo't ngagpabayad. Tulong kun kan ka. Kasanungay ama kapagpalama ka, no sikat ti para bitbit iti basket ko. No siyak ti sika. Imbis sa bitbitam ti basket ko, gumatang kamat iti basket mo, tagla ko kamat. May mayat na iti apagsapulan ngam ti agpalpalama ka. Sige. Gumatang akmat iti basket ko. Tagla ko akmat. Basta kadwa kang agla ko, ading. Uray siyak pa yung timang bitbit iti basket ta adwa. Sige. Ngam saan mo atultuladan ti lakok, ha?
Masapol, jay sabali mo tilakom. Pangalalaan nga iti ilaklakom. Kuyugon ka iti pagangangkatan mi. Sige man nga ron, ade. Kat, kumusta ti panagaram mo? Kaslamayat-mayat, nanang. Pagkunaam, Nabigbig na. Asyak ti agpalpalama, nanang. Kat kinunana, anasaysayaat no aglakwak ng ti agpalamaak. kat, aglako ka nga rodmat. Unanang, padasik mo ti aglako itinatnatang. Ay na, nagsaya at kit din no agpaiso nga isardeng mon ti agpalama. Unanang, aglako ak. Kat padasak tong arman ni Tessa. Ay na, nagmayat gayam ti aglakaw. Nang runa no adu ti aggatang. Uray basit ti kita, taadalat ta. San akas ide, agpalpalama ka kanayon. Ano nga, awan birok ko. No nagagat kalakit di manong, adalat tamat sa gabas si tamaurnong. O kasi no, naibusan dagiti lakot ta. Mapantapay agang kat iti lakot ta. Ay kaduna, kakaisunaan na pigsa ita. Adu ti aggatang, taadu ti tao. Alam, mapantangarudan. Pag mayatan na anaam mo ka, ta sa anak una yun ang mabambanog. Ta si kamot ti tagabitbit iti basket ko. Panagyaman ko kan kadayjay. Gaputain suro nak, no kasano akmat amakalako. Apay asaan mo tin apang agpalpalama dagiti suot mo arumrumwar, Carlaus. Insardeng kunti agpalama, tatang. Kahit, anya nga iti aramidem ita. Aglaklako, Aglaklako itay. natnateng. Naimbag man ta nakapagpanunot kan. Tatang, ngamin, adda kursunadak nga armain. Kahit isu tinang isuro kanyak, anasay-saya at kanong aglakoak, ngam ti agpalamaak. Ay kat nagsaya atin ngay, tana isuro na kaday ta babae. Sak nga amam kat nabayag ka nga isursuro ngam di mo mat kayat ti masuruan. Ni tatang mat. Ay kat ipasyar muntuman day ta babae dito'y balay. Kayat mi amam-am mo kininanang mo. Kahit agyaman kamin to kinkwana, ta napagbaliw na ka. Sige tatang, padasak to ang awisan dito'y balay, no kayat na ti umay. Tessa, kayat mo ka di, tagpasyar tayo jay balay. Ha? Taapay man. Kayat ka lang nga iyam mo kadagiti dadakkel ko. Naragsak da ngamin, tainsardang kunti agpalama. Imbagak, nga da naman mo ka babae ana magbaliw kanyak. Ket kunada, ano mabalin, mamamuda ka. Ah? Sige. Siga, adda ka di pa'y dagiti naganak mo? Ada, ngam broken family ak. Sa anak mata nakaadal. Nagtrabaho ak anasapa, tapno ada may gatang iti kasapulan mi. Ay, sa dino nga iti ayan dagiti dadakkel mo. Ninanang ko lang ti kabalay ko. Kasta ka di. Kayat kung tumot amam amo ti inam. Sige, agpasyartan tumat ija balay. Si kagayam ni Tessa na magbaliw iti anak May. Saan asyak tata? Isumat la mismo tinang baliw iti bagina. Namin ano nga minan ng imbaga nga isarding na ti agpalama. Ngam dinak met patpatsain. Ay nga may disika tinagsaw ay sarding na adagaws. Kasta ka di, tata? Kursunada na ka ngamin ti anak ko. Kaya't pagyamanat tanam muna ka. Tatang, kababain day tang ibagbagayo ka ni Tessa. Kasta ka di ti bagbaga na kada kayo, tata? Awan mo't ngamin ibagbaga na kanya kasta. Ay, sas. Awan Carlaus no agbayag-bayag ka. Ang mga nuunaan da ka ti sabalay. Ay, pasensya ka lakuman ka ni tatang Talaga akasta na day ta. Kaya't na ngamin ang mga sawa ko. Anya? Apay ngamin asan ka pa'y lamang asawa? Asino ngay mo't ti mga yat iti may salaang agpalpalama?
Saan ka magtan nga agpalpalama? Panagkunam ka de. Adda nga tamot mangayat kanyak. Apay kit din nga awan? Ala, gusto pa'y lang day ta pa nagtungtong yaw. Agmerienda tayo pa'y. Agyaman hak, tata. Hintayo ni Jay kusina. Tapa man namalpas tayong agmerienda. Tulungam to ni nanam ang aglutaw iti pangaldawan tayaw. Wan tata. Awan problema. Itatanayam amukan kadagiti dadakal ko. Kaya't kumat am-am mo ti inam. Ay, wan mapantamat agpasyari dya balay mi. Saan ka di nga istrikto ti inam? Saan? Kinagpayso na. Maragsakan day jay no adayam amok agayam ko. Apay nga rod analiday ka. Kinagpayso na. Ada sakit ni nanang ko. Adan taning tibiyag na. Ada sakit na sana na maagasan. Cancer. Kastagayam. Makipagrik na akin ka, Tessa. Agyaman na Carlos. Ala, mapantay dya balay. Nakasagana ka ka din? Wan. Ala, mapantanga rodan. Agtungtong kayo pailaan ka ni nanang. Tamang isaganak iti merienda tayo. Sige lang, Tessa. Kumusta kayo, Nana? Kastoy, Barok. Panagriknak. Kat agtultuluyan nga kapsutak. Maragsakanag. Tadagayim ti anak ko ngayam amo na kanyak. Apay mo't amaragsakan kayo, Nana. Kayat ko nga ibilin kan ka ti anak ko, Barok. Numapo kawakon dito'y alubong. Agmay maisanton ti anak ko. Kaasimot ti anak ko. Saan kayo ang madanaga, Nana? Saan ko abaybayan ti anak yo? Ipudno kada kayo. Nga adda nalimad a panagayat ko iti anak yo. No kasta, agkari ka kanyak, Barok. May karim ka di, asaan mo to abaybayan, ti anak ko. Ikarik, Nana. Ni Tessa tinamagbaliw kanyak. Sa anak ay nusgaan iti mading aramid ko. Nudikat, tinulungan na ka nagbalbaliw. Isuasan kayo madanagan. Saan ko abaybayan, ti anak yo? Asawa ko ni Tessa, Mr. Lonely, katadamatan pwesto mi apagtagilakwan itinateng. Tuy pagayam mo, Carlos. Agyaman pagayam Carlos, iti daytoy apakasaritaam. Ket pudno, anabileg ni ayat, takabailan na apagbaliwan ti tao, para iti ay ayaten na. Ala, kablaawan ka, pagayam Carlos. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinga, di tinaga na Carlos, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Carla, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kunakno agbalinak anaragsak iti panangsungbat ko iti kaayan ayat ko. Ngem nagbiddutak gayam. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Carla. Dito'y programa tayo, Dear
Mr. Lonely. Nagpintas ka talaga, Carla. Sana madlaw asing kwentan titawan mo. Ay na, dinakman pasablogan na kasta, Dino. Agpaiso ti bagbaga, Carla. Talaga nakayawa na kiti kinapintas mo. Sa anak to asumardeng amangaram kan ka. Aging ka dinak sungbatan. Bakit ako, Dino? Ubing kapay. Iso asumapol kalaangan iti ubingam iti siya. Sika talaga ti kursonada, Carla. No payan nak, kuray sana ko na mga asawa. Anya ka din day tangay bagbagam. Ipatay ko lakit di no payan na, Carla. Kunamlaang day ta. Tawan pa'y nasapulam nga ubingam iti siya. Ngaminton makasapol ka, isukat naktumot lang. Saan to ang mapasamak na ita, Carla? Sungbatan na ka di Amangan no anya laang ti ibagadag iti anak ko kanyak. Di da payagyaman. Tadda kaduam dito'y balayo. Saan kanton ngagmaymaysa? At amot tan bukod abalay dagiti duang anak mo. Iso apat check. Saan da ka parita na makirelasyon manen? Padasag tupay nga ibaga kadakwada. No paburda ang makiayan ayata. Nasaya at magtaimbay ka dito'y pagkikitaan tayo, Carla. Iso nga rod kunaklangkit din, saan ka manin na makaumay? Saan abalin analadaw ka? Di importante, nakaumay ka. Ay, pasensya kayon mga amiga. Nagkita kami pa'y ngamin kini Dino. Talaga ka ni, adi si Dino kan ka ni Dino? Panagriknak nga rin kaslawon. Kat, kayat mo ma? Anya nga tano pada sa kasungbatan. Patsik anaragsak kami to. Nakarkaron to, ngawanan oras mo kada kami. Da kayo kitliman. Rumbang kumaanaragsak kayo para kanya. Wana, ngampatyo ka man manukan to na makikuyog ka na kami. Uray nobyok to ni Dino. Awan tulat ti agbali o mga amiga. Kanayon tayon tulat tangagkikita. Sapay la ko mga rod, amiga. Takas tanto ngagpaiso. Umanugot kayo kadi, ang makiayan ayatak manen, anak ko. Apay, mama. Sinong batan nyo ka din ni Dino nga agar-aram kada kayo? Saan pa'y, anak? Ngam plano kasungbatan. Anya nga'y timakunayo. No isulakid di ti pagragsakan yo, mama. Apay kid dinasaan. Nalpas yung matanti obligasyon yu kada kami. Basta sigurad bun yu laeng, ngay ayatan na kayo day Adino. Tanulukun na kayo laeng. Siyak ti makalaban na. Panagkunakat na pudnumot kanyak ni Dino, anak. Diyak mat ipalubos, alukon naklang. Nasaya at mat nga rod no kasta, mama. Amangan no kwartala ang matikamat na kada kayo, mama. Gaputaan muna ang napigsadyay grocery yu. At damot trabaho ni Dino. Amuyo kadi atunggal awisan nak amangan iterwar. Kat isumat ti agbaybayan. Ay, nasayahat nga rod no kasta, mama. Makamu kayo nga rod. No anya ti desisyon nyo. Basta no adda problema, umawag kayo lang kada kami, mama. Wen, anak ko. Saan da kadi apakadanakan? Kabailak mo ti bagi. Kumusta ngay? Nakasaritam ka din dagiti anak mo? Wen, kat imanugot damot ang makiayan ayata. Ano kasta? Mabalin ako ng sumbatan? Basta maikarim lakit di asaan nakla ang aluklok, Dino. Ikari, Carla. Ayatin kanto iti nalablabas pa hingim ti panagayat ko iti bagi. Sobra mat daytang ay bagbagam, Dino. Kasta ti aramida, Carla. Ikari. No kasta nga rood, kayat ko nga umaykan makipagnaet kanyak ije balay. Iti kasta, sa anak nga agmaymay sa ijay. O sige, Carla. Noan niya ti kayat mo. Iso ti masurot. No kasta, adda nga rudan, ijabalayo ni Dino. Inayabakon tayjayan nga agnaed tapno at akatwak. Kat? Kumusta matidamo arabi iyo? Amuyo, naasikaso kanyak ni Dino. Isu amin ti agtrabaho. Di na kayat nga agkunaya.
Ultimo kape kat iso ti magtimpla. Gaghangay laang day ta, amiga. Tada mo pa ilaang arabiyo. Wan nga agpaiso, amiga. Ngam mga no agbali tumatlaang ni Dino, into nagbayag kayon. Para makita, mga amiga, basta tinapatag kanyak, saan nakalukon ni Dino. Tano aramidan na ti kasta. Papanawag, ijay balay ko. Rumbang laang, amiga. Saan mo nga ipalubos a paglulukwan na kalaang dayjay adino? Anyat orasan. Apay nga takala nga agawid. Inuray ko ang nag-close ti grocery, Dino. Alas 6 nga ko close ti grocery. Saan ka di? Anyat orasan. Alas 8, Carla. Nagkikita kami pa'y ngamin kadakiti amiga. Sa bali itan At da ako na mangururay kan ka. Isuarumbang lang agawid ka anasapa. Wala, ngamawan mo't madingar aramidak. Gagayam ko mati kadwa. Uray pay. Asino tinapatpatagkan ka? Siyak, wano dagiti gagayam mo? Nabayag ko itan agagayam, Dino. Saan tapay nga agamam mo, gagayam ko itan. Ket, napatpatagda nga rod nga miti siyak. Saan mo't akasta? Ngam saan na kumamot aparitan a makipagkita kadakwada. Saan ka aparparitan? Gamti kayat ko, agawid ka masapa. Saan nakasta pagururayan nak? Ala, agpalaskan, tagida sarakon. Itayak pa mabisin. Inururay ko ti sa sangpet mo, takayat ko nga gidan tamangan. Ha, ay ikwa, Dino. Nangan kamin kadagiti amikak. Saan ka kadipay anangan? Makitam ti kasta nga ugalim? Saan ka nabalasang, Carla? Adda ako na mangururay kan ka. Iswabaliwam ko man ti kasta nga ramid mo. Sana mabalin kanyak ti kasta. Kayat ko nga gidan tamangan. Pasensya kalakuman, Dino. Ay ikastilaangan, bantayan kalatan amangan. Iti kasta, kasla kasangon akmatlaang amangan. Sige. Yamjak kahit maulit to na ito ya. Mabalin ka di, Carla. Sige, saan ton maulit, Dino? Husto ka ti atap mi kaninati. Akanayon to, nasaan da ka makadwa? Pasensya kayo lakuman, mga amiga. Kasimot ngamin ni Dino amang ururay kanya. Mala, anya nga rod ngay, nga mamok, italaang dayta. Agbaliw to into nagbayag. Agyaman na kitipan nakaawat yo kanya. Alangarudan, agawid kan, taamangan nuur-urayan na kanidino. Sige nga rod, patuloy akon. Agananad ka, amiga. At iti sweldok, itad ko amin kan ka. Tas ikanti makaam mo, iti amin akasapulan ta dito'y balay. Ay isaan, igamamlat ti sweldom. Tadyak masango ti agpalingki iti mailuto. Si kalatan ti agpalingki. Sana bali, tadamot bukod ko a kwarta. Makaam ka nga rod, no di mo kayat nga awatan ti sweldok. Ngam tikid-kid dawakan ka, kayat ko nga gawid ka masapa, nalawag ka di. Agam no adda importante a papanak. Mabalin mo't siguro ang maladawak nga agawid. No importante lakit di, apay kit di nasaan. Apay anak kaawag ka, Faith, anak. Mama, birthday itati inauna nga apo ko yun. Ay, gayam. Pasensya kan iha, nalipatak matan. Saan nyo aliplipatan ti umay ka ni Uncle Dino inton malama, ha? Sige ha, urayak amalpas ti trabaho ni Uncle mo Dino. Taumay kami. O sige nga Rod, mama. Namnamaag ti umay yo. Wan iha, di ka madanagan. Umay kami. Adda ka mo't gayam dito'y iho. Siyempre mama. Birthday ti paborito kakaanakan. Apay ti dinas anak nga umay. Kumusta ka mo't iho? Apay asaan mo akadwa ti asawam kan ti anak mo? At guribon ngamin ti anak ni, mama. Isu asaan anak ka umay dami ti agila. Kasta ka di. Impa-check up mo ka din ti apo ko. Wala mama. Gagangay lang at agurigor.
Da kayo kanyang kagdino. Kumusta kayo matan? Nasayaan mo at iho. Naanos kanya. Kilaan da kaya. Saan akong anawaya kadagitisigod ako papanak. Masapol ang nasapa nga gawin. Kasta talaga, mama. Saan kayo nabalasan? At na responsibilidad yun. Iso ang masapa kayong agawid. Tanda mangururay ka na kayo. Wan nga ro di iho. Ay, wun gaya, mama. Itay na kayo pa'y abirbiro kan nininong dado. Nabayad ka nung nasaan na kayo ang nakita. Mapan kayo matagpakita kan kwa na, ah. Sa dino ka ditiayan na. Aday jay po sina, mama. Mapan kayo agpakita. O sige nga ro di iho. Tama pa nakitiayan na. Anya ka di manen tibasol ko. Apay asaan ka manen ang matagtagari. Sino jay lalaki nga inas gami jay kusina? Kumparek day chay. Nabayagan asaan kami anak kit-kita. Berberokan nakano ko na ni Vic. Ninong ni Vic day chay. Kumparem, ngam ex mo, kasta ka di? Anya nga ex-asasawam. Adda asawa nan day chay dino. Apay nga ron akas tao na iti panangarakop na ken ka. Kun nakasalabay pa iti ima na, aging gaadi kayo nalpas ang nagsarita. Pasensya kan dino. Ngam kasjay nga mienti style na. Saan mo ko mga ikan iti Malaysia? Saan nga ikan iti Malaysia? Awan pa iti kunam ngayam amunak mat? Ha, ay ipasensya ka la kuman dino. Naawan nga min iti panunot ko. Apay kasto'y matandiriknak. Kaslasaan ako na anaragsak iti biyak ko. Ado dagiti kayat ko nga aramidan, ngamdya kon maaramid. Pati ti panagsumbak, na isardeng kon, tasaan akayat ni Dino. Ay, manmanok mata na makita dagiti amigak, gaputasaan akayat ni Dino. Anya nga tatirumbang nga aramidak. Tapno palubusan nak ni Dino ang makipagkita kadagiti kagayom ko. Awan matamok nga irason ko, tapno palubusan nak. Ay, makamuditan. Oh, Carla, naimbang man tanalagip mo tinagpakita kada kami? Amom, mailiw kamin ken ka, amiga. Ay na, kasta akmat ka na kayo, mga amiga. Talaga ka di nga istrikto ni Dino? Saan lang nga istrikto? Seloso pa'y. Anya? Itiday nga edad mo, ang selos pa'y Jakman amoy tiday di atao. Numaminsan, mapampanunot kun ti makisina ken kuana. Taapay. Italaan na amiris ko. Nga do dagiti ba nag-apagdumaan mi, gapo iti edad mi. Kas kumaitian niya. Siyempre, siya, bakit akon? Ti kayat ko, agaliwak sayon. Gapo tanalpas kon dagiti obligasyon ko kadagiti anak ko. Awan ko man tirumbang a problema, kita. Ngem ni Dino, mangrugrugi pa'y laeng. Iso arumbang laeng nga agbirok iti babae ang makaipaikan kwa na iti anak. Awan na saya at amasakbayan ni Dino kanyak, mga amiga. Gaputadya akon maipaayan iti anak. Sa bagay, adamot puntong, amiga. Anya nga ron ti planom ita. Kayat ko akasao iti nasaya at ni Dino. Kasano no saan nga umanugot nga agsina kayo? No saan nga umanugot, adakan kwa na dayta. Ngam saan amabalin, aparitan na kun kadagiti kayat ko nga aramidan iti biyag ko. Jak na irwam nga agkulkulong iti balai. Bakit akon? Iso arumbang laeng nga enjoyak ti biyag ko. Kayat ko kumangagsarita ta, Dino. Anya ka diti kayat mapagsaritaan ta? Saan akon ngagpalpalikaw pa'y. Kayat kon ti makisinakan ka. Anya? Iti anya aga po. Sapay ko mata maawatam ti ibagbaga. Kastoy nay, ubing kapay, katrumbang laeng amang birok kamot iti babae ang makaipaaykan ka iti anak.
Kasanukan tulaangan, no itultuloy ta daytoy a relasyon ta. Apay, saan ka naragsak iti danak? Tama iturid nak asinaan. Bakit akon dino? Diakon maipaaykan ka ti pagrebangan ti maysa nga asawa. Sabali ti kayat ko nga aramidan iti biyag ko ita. Kayat ko nga enjoyan tinabatbati pa'y abiyag ko dito'y lubong, akadwak dagiti amikak. Kayat ko ti agbalin anawaya, nga awan mangiparparit iti kayat ko apapanan. Kat sapay lakuma, tamawatan na. Sige. Saan ka apilitan na makiden na kanyak, no saan ka na naragsak? Kat sapay lako mata naragsak kanto, inton awanak ton iti danam. Kat ikarkararag kumat, ama kasapul ka iti nasaya at ababae, ama kaipaikan ka iti anak. Sa anak ang nagbabawi anak isina kinidino, Mr. Lonely, naragsakak adagiti amigak ti kanayon akadwak. Ket ni Dino, kalpasan ti makatawan a panagsinami, nakabirok man iti babae a nagbalin nga asawa na. Daytoy man ti pakasaritaak, ti pagayam mo, Carla. Agyaman pagayam Carla, iti daytoy a pakasaritaam, ket ti makunak, awan met ti madi iti inaramid mo. Sinurot mo lang no anya talaga ti makaparagsaken ka. Ket normal siguro iti idan mo, anaragragsak ka, adag iti amigam ti kadwam. Gaputanawaya ka, iti amin apapanam. Ala, sapay lakuma, tagtultuloy ti kinaragsak mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Carla, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez, ken sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.